Nukhungni bugra haba kaitorse haika malik aba kaitorse so abuni bagay no nukhung tomung nang khanani hiniwan chugui tongo hungke puila akaitor baisi kerengdi tangi hinmale tomung no soi malik baisi nini kereng mani kere hingke haika ba soi bugra se nini logio kere hingke anukhungo mochangmung naithokmung tongthokmung abu kering nai tini kebang ma sala hanjak nai rok jefur beri naithok nogo wow just phanang siteng ang o beri banyo nokhung khanai hni wan suglayo phiaba srai ke saimandi joto tama beri busa tama chala busa jefro bufani nokhungo tongo bo belai secure tongo belai alai dao tongo belai comfort tongo abuni bagai mo monchango nobo naithogo phiaba aje naithok buri bufani nogo tongpuro je naithok goron ganang aje bukhuk jefro nini nukhungo hik ingai shok painai same a naithok same a comfort same a mochangmong nung continuously ya fari de manno sungmung ka obose tangi hinmale naidi bufani nogo tongke tamung borong mochango naithogo gothogo te belai hamsawi tongo jefru nini nukhungo sok painai a naithokmung gothokmung mochangmung a security abu bini langmo tore tongno obose tomungno a bufar mani comfort nungrui manya hangke a nukhung khamani yagulo mung sapano aro mochang laimani gothok laimani tonglak abuni bagino nukhungni bugra jehetu kaitorba Jefferson kaitono malik khlainai Jishu Christ te Jefferson kaitor bai kerengnai malik Jefferson langmao ras khlaimanai samung khlaimanai so automatically nukhung bahaino belaino mochangnai tamle nukhungno belai ke priority ruo even sing Jishu ni jorao nogo bini samung so sengyakho afrono kanan hni kaisa thayo kaile pandao bo invite mankha haike chingara tamnok kaile panda wo anggur buti pai thangka ni sao te prasa hanjak nai rokni kaile pandao work bahan belai important nang mani hai same akanan hawo boroni culture tam hunmale anggur buti belai important abase anggur buti pai thangka phiaba invite khai jagman yagulo thangnai Jishu te boma Mary tamni sabaga Jishun thanibo naidi okaile pandao anggur buti se pai thang pai kya so Jishu tam saga ninba tamani batama ama ha oboba chung invite khlaijaga phaimani choro phiaba Mary ni faith poito boba hainai di tamni saka Jishu no selang rong ni thanibo mane selang rong ni ringai na hare Jishu buskang obagan saka oborong ni kokkhna di bo je dagiwo abunu khlai di Jishu ni phaisinga na siga oba haike selang rong no saka so selang rong je dagi mramun khlai kya Jishu tam dai kya thangdi agamla sopong di tui haike sopong mani yagulo thani tui atuino bandaren thani tuniri di Remaba belai anggur buti kaham hallelujah so naidi invitation mani thangmani se kaile pandao phiaba kaile panda lasima singsana nai tongkha abo kaito musungjagya abun bagino Jishu Christ tam khlaikya akaile panda re jeheto bugraba kaile panda no lasima singsa khlailia atuino no anggur buti sanamui belai kheno borom kuplong khlai rekha so naidi je nukhungo je kaile pandao je borong ni langmao Jishu Christ tongo aro mochangmung tongo aro gothokmung tongo aro belai alaida tongo hallelujah so abuni bagane faide sakni nai thokjak laimani ammo sungma bai nukhung khanata thangdi malik puila Jishu no khlaidi bugra puila Jishu no khlaidi je pro bugra Jishu Christ ongnai afro nukhung mochangnai kaile panda mochangnai nukhung belai hamsanai hallelujah tangi himale je borok bu phani nukhung tongo afro belai naithogo belai mochango so abuni bagino nung je naithokjak mani khoroksa bukuk bobu phani nogo belai comfort secure abuni bagai naithogo alaida abuni bagai naithogo same alaida same comfort nung roi de mano abukuk no okay tomuno malik logi keringke not possible jepro malik Jishu logi tongo afro everything is possible sabun bagina ni khafang takote buk sang faidi nukhung kaito ni hamani nukhung kaito romani nukhung nini langma ba ani langma jotun langma no sokpainai tei salsa nukhung khanai tei khajak bo tongo phiaba tomuno nukhung Jishu kri hingkangke nukhung jasuk pano
baithangni phanbai kafrawi mosang rana naidi aro mosang mung korei hallelujah so faidi abon bagino sing bakha bai ke Jesu Christ no poito khlailayana te subrai hini goshilai chini langmani malik bugra bono sonam layana hallelujah praise the Lord jefur sing bakha bai poito khlai o Jesu nungsani subrai hini sing goshiwo afro bochini bugrang phayo malik ing phayo hake sing amathang jakung bodolo khobjagai kaitoni annokuni borok mani bagai bosungni khibia yakaria tai naikol phlai mangno tongo aboni bagai nokung muchango langma muchango samung humung bebak no kahamungo amen so khasrani khatong thokdi chini kaitor singno srapsani bagai fani khibia je borokni langmao Jesu malik bugra hake je nokhungo Jesu malik bugra aro mosang mungo thokmung nai thokmung tongo amen